Duqv dauh yaac maengx. Maengx mbatc duqv dauh. Maengx mbatc duqv i dauh. Guaix jienv wuov. Haiz jiex mangc gaax, yie se bieqc YouTube maah. Duqv daaih. Daaih gauh duqv daaih loh. Hlo deix yiem mbuo dauh. Single man oc, mbuo haaix dauh sieqv dorn oix nyanc mbiauz nor, lorz dauh naaiv. Single lady wuov, mangc gaax. Hlo nyei oc. Mangc gaax fuqv aqv. Aa, dauh duqv aqv. Hlo dauh. Duqv mangc mv buatc baac hlo nyei oc. Both side. Almost. Aa, lomh ken duqv dauh. Mangc gaax dorn aav. Mangc gaax meih mbiauz. Duqv daaih lorz nzunc. Fuqv ziux jienv gaax. Nyanc zungv mangc maiv baeqc oc naaiv. Duqv daaih. Fuqv yie mbuo ziex dauh hlo daaih. 12 pack loh. Jong aqv, mbatc duqv dauh. Good. It's okay, they are fish. Get a big one later. Duqv dauh mbiauz. Duqv dauh loh. Yie mv buatc jiex mbiauz naaiv. First time. Aa, hiaangx mbiauz zoux nyei. Aav loh, domh mbiauz. Naaiv hlo lorz yie, i korc mbatc duqv daaih, mbatc duqv dauh hlo daaih. Daaih Alaska maiv doh mienh. Gaux yie doh naaiv lorqc. Janx da'nuotc baav lorqc. Bun daaih bun yie. Fat one, look. Kuaaiv zuqc, kuaaiv zuqc ndau. Naang. Mbiauz aqv, mbiauz aqv. Maaih gaengh duqv. O, ni hlo daic aqv. Mbuo ndorqc. YouTube hitv deix mangc, hitv deix mangc. Yie, maiv sipv nongc deix laiv ndaaih hlo naaic ciqv nyei. Yie mbuo nongc faix nyei oc. Deix naaiv oc. Maux diqv deix mbuo, mbuo diqv deix dauh mbuo, mbuo diqv deix dauh, gorngv gorngv nyei deix, deix hlo deix nyei. Mbuo Asian daaih ndongc naaic hlo jiex. Caux juqc jaax naaiv. Oh yeah. Ndaang nyei hnangv mbuo gorngv naaiv gengh haiz ndaang aqv. Mv baac da'faix nyei. Look at that. Ooh, big. Big mama. Look at that. Look at that. Oh yeah, the big one. Don't forget to like and subscribe. Yeah, there you go. Duqv daic, zuqc aqv lorqc. Jauv zuqc nor zuqc lorqc. Zuqc, zuqc. Naaiv yie gaatv jangx yietc ndunh yietc ndunh, mbuo ndaamv zorqv gen daaih ndaamv yietc ndunh yietc ndunh yietc ndunh, ninh mv huv nyei. Come on, guys. Yietc ndunh yietc ndunh. Ndongc gen yietc ndunh yietc ndunh ndaamv an jienv nzormc, nzormc maaih naaiv fov. Hnangv nor naaic ninh orngv huv aqv. Ndaamv daaih yietc ndunh yietc ndunh nor liuz. Duqv daaih. Yaac lorqc, yaac lorqc. Perfect, perfect. Orv, naaiv nyei niaa. Baby, I go fishing, okay? I go baby, I son. Korv, mangc gaax. Lift it up, bro. Lift it up. Ooh, that was a big one. Ooh. Yeah. fall in the water, Kurt. Try not to. Korv mangc gaax. Wow, that's a big one. Can't bigger than that. Can't get bigger than that. Sergeant, you want me to go? Sergeant, Sergeant, get the sergeant tag. That one. Come on, Andy. Put your bucket. That one.